Sakantikon rimchaksotaia, ia antamni bakoba. Sakantinan antamna. Dakemnangde anga da·alba na·simangna mingsaba minggni koborrangko uiatna gita sikenga. Dakemnang na·simang chikchike knangpabo. Sakantikon mol·mola. Assam aro Nagaland border area-rango 25 March-ona kingking night curfew-rangko ong·atanggen inenba Assam a·dokni Sibsagar District Magistrate koborna uiata. 16 tarik, 2023 BSF dolrang Turani District Auditorium Hall-o Azadi Ka Amrit Mahotsav celebrate ba manianio dingtang dingtang silchidarirangko mesokanirangko dakangaha aro ua program-o mongsonggipa sokgipa ong·e West Garo Hills a·jani District Collector ba Deputy Commissioner program-ko oprake on·angaha inenba koborna parakata. Assam a·doko gipin a·songoni niamgri napsruke songdongenggipa manderangko sak 30,067 manderangko rim·aha inenba da·alsalni bako koborna uiata.